De Deelen in frommes mei in inkeld swart en deastil hert. En it sil jo net fernuverje, dat is ek de titel fan dit fjouwerlûkje. Dat start de motoaren. Ik bin yn in sompich hert fertize rekke. Sa as de baggerloegers eartiids, net út leafde doe, mar foar minder as in sipel en in snipel it tsjustere murch djip út dyn bonken dolden. Se makken wetter en ribben fan my. Oant de klyngatten as lege heafekken úthongere en de stripen sa fyn as luzepoaten. In petgat, in trekgat, in swart gat. Ploegje mei twa blêden. Ut en troch fertelst my ferhalen. Litst reedriders sweltsjetippen tsjûgje fan lûden, bûgels en jutten. Yn 't reid legindes mei tsjak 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 fan Petersons fûgelgids omskaaie oer wat der yn djip ferskûle leit. Om op oare dagen houterich ûnder my te lizzen as in frigide frou dy't kâld as molkebak in tsjilling útset om in einfûgel te fangen. Skynfrucht. Kinst net alles fêsthâlde. De steile ouwers rûner no as doe yn de tiid fan de earste Mickey Mouse strips. En iken en bjirkeliken yn biten en brokken omheech koarre, sa bonkehurd datst der froulju út kliuwe kinst, mei in laaigriis hert dêr't beitels op brekke sille. Mar hjoed-de-dei faker as ûleballen fermoddere en men ferromme fan fêststelt dat hja net mear lykje op de mem. Al kleurje de feaneagen altiten noch as pik. De rûnbyt. Yn dit paleis hat nea en te ninter in nar wenne. Sweeft as in mylde besetter dy jonge fan Otter, hy wie de jongste fan de famylje, jekjend achter in stobbe, stil. Want wat besonken is, seit gjin stom wurd. Loslitte is in minskefel nei in lang, lang bad. Stadich, sweevjend, sakjend, mei alle lucht derút te wetter litten. Yn slow-mo opslokke. Yn dyn paleis wennet in kening fan giftige leeljes. In pet en in feantrapersklomp ha se weromfûn. Doe. Dank u wol.